Хакасияда тынағ сых парған улусты компьютер пічиине ӱгредері узарадылча. Ноябрь, январь айлар тузына 300 улуғ частығ кізіні компьютернең тоғынарға ӱгрет саларлар. Пу проект Хакасиядағы пенсия чыындызы паза республика правительство хабазиинаң президенттің грантына чуртасха кирілче. Мының алнында Ағбан, Саяногорск, Хара Тас городтарның чуртағҷылары наа пілістер алҷаң ползалар, амды ол оңдайларнаң тузаланарлар ідӧк пасха город-аймахтарның чуртағҷылары. Асхыс аймаанда ла 20 улуғ кізіні компьютернең таныстырарлар. Ол тоғысты апарар аймахтың ӧӧн библиотеказы. Улуғ кізілер, ниме, матап хынчалар ӱгренерге компьютердең тирге, а, ниме, пістің компьютерный, ниме, аудитория кічіҷек, пис ле компьютер. И анаң кӧп, и то піс группалардаң тӧрт группаға чарыбысхабыс оларны, ниме, расписаниедең. Анаң кӧп кізі ал полбинчабыс. Асхыстағы ӧӧн библиотека пу проектте тиктең араласпинча. Пӱӱл апрель айда тынағ сых парған 20 кізіні постары ӱгрет кӧргеннер. Опыт пар. Прай аразына клавиатуранаң тоғынарға, аймах программаларнаң тузаланарға піліп алғаннар улуғ частығлар. Че интернетке сыхпааннар. Клавиатураны пілбинчелер. Таныбинчалар, как олар, хайди тигі, методом тыкания тіпчелер, иди ӱгренчелер. Но иди ӱгрензе дее, пір айға ӱгреніп алғаннар. Ам пу раста піс прай как компьютердің пасти, но именно компьютер, ниме, пӱткен, анзының прай чоохтазып, интернетке читібіс. Улуғлар компьютернең тоғынарға ӱгреніп алзалар, кӧп сурығларны чапчаң пӧк поларлар. Ол санда ибдең сыхпин имҷізер пазын саларға, туған-чағыннарнаң социальный сетьтер пастыра палғалыс тударға сидік полбас. Пу проектте банктар аралазарлар, занятиелер иртірерлер. Амғы чуртаста улуғға кирек ниме тіп сағынчам мин. Тоғын мин дее читкен ползам, кирек тіп сағынчам мин дее. Кӧмес ибде компьютердең кӧмес тоғынчам, а прай ниме пілбинчем всё равно. Меге чувствую я, что ниме знание читпинче. Ӱгредіг соонаң улуғ частығларға сертификаттар пирерлер. Ідӧк компьютер пічии хоостыра чемпионат иртірерлер. Пастап город-аймахтарда марығ полар, анаң республика синінде. Артыхтары регионнар аразында пілістерін кӧзідерлер.